Шупашкар тӑрӑхӗнчи Крикасси ялӗнче велосипедистсен аллейине уҫрӗҫ. Ҫӗнӗ хунавсемпе космоса парӑнтарнисен сачӗ пуянланчӗ. Ырӑ ӗҫе манӑн ӗҫтеш Вероника Павлова та хутшӑнчӗ. Усӑллӑ ӗҫе пуҫӑниччен тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнисен ячӗпе сад никӗсленӗ Юрий Соколов паллӑ космонавт патне шӑнкӑравласа пил ыйтрӗ. Ку ҫирӗпленнӗ йӗрке ӗнтӗ. Раҫҫей Геройӗ Юрий Маленченко хастарсене йывӑҫ лартма хавхалантарчӗ. Аллейӑна кустӑрма евӗр калӑплама шутланӑ. Кунта полукруг и кунта полукруг. Кунта полукруг. Вӑл вара пирӗн пулать ҫаврака. Халӑх килсе ҫӳрет те велосипедистсене тоже хӑйсен вырӑнӗ пултӑр терӗм, хӑйсен аллейи пултӑр терӗм велосипедистсен. Йывӑҫӗсем ӳссе ҫитсен, яблокисем пама тытӑнсан хӑйсемех килсе вӗсем вӗсене татаҫҫӗ, ҫырлисене хӑйсемех ҫиеҫҫӗ, виноградӗсене ҫиеҫҫӗ хӑйсемех, шыв килсе сапса каяҫҫӗ виноградсем ҫине, яблонисем ҫине. Мана ҫӑмӑлтарах вӗсемпе. Эп кунта явӑш ҫине Кунта велосипедпа пӗрмай килетӗп малалла. Ма килес мар? Эп Явӑшра уже нумай ҫынсене каларӑм ҫавӑн ҫинчен. Спортсменсем малтанах иҫӗм хунавӗсене лартрӗҫ. Юрий Соколов сӑмахӗпе ку тем пуллисем велосипед кустӑрмин йӗпписене аса илтереҫҫӗ. Кунта вун-вун тӗрлӗ сорт. Улма йывӑҫҫисемпе те пуянланчӗ аллея. Ку тӑрӑхри фермерсем те ырӑ ӗҫе кӑмӑлтан хутшӑнчӗҫ, вӗсем ҫырла тӗммисене кӳрсе килнӗ. Ку ҫырласене пӗр паян ирхине килес умӗн пуҫтарса килтӗмӗр. Кунта суртсам, ремонтатный суртсам. Халь вӗсем паянхи кунта ҫырла пуҫтаратпӑр, уйра та пуҫтараҫ. А паян ларта пӗрепӗр кунта суртсам Клерия, Альбион и Сибилла. Энергетика пирӗн лайӑх. Эпир ҫавӑнпа космодромра служба тунисем, эпир пан виҫҫӗн кӑна пултӑмӑр-ха кунта. Ыттисем пӗтӗмпе килеймерӗҫ. Ну, Виҫҫӗн пулни те вӑл 30 ҫынна тӑрать. Хастарсем хӑйне евӗрлӗ баннер та хатӗрленӗ. Кунта Андриан Николаев космонавт старт шоссе велосипедпа. Сӑмах май хӗвеллӗ кустӑрмасем пӗрлешӳ ертӳҫи Вячеслав Платонов паянхи кун та ҫавнашкал тимӗр утпа ҫӳрет. Эпир мухтавлӑ ентешӗн юхӑмӗнче тет вӑл. Ҫавӑнпа та Шуршӑлтаран 20 ҫул ӗнтӗ велочупу йӗркелет. Кӑҫал ҫӗнӗ маршрут хывнӑ Шупашкар тӑрӑхне. Ҫавнашкал велочупусем питӗ савӑнӑҫлӑ иртеҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе калаҫатпӑр, туслашатпӑр. Вот вара кунта эпир килме пуҫларӑмӑр ӗнтӗ. Унта халь виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш хут кунта пулса. Кӑҫал кӑна космоса парӑнтарнисен садне 3000 ытла ҫын килсе кайнӑ. Вӗсен йышӗнче чылай сумлӑ хӑна. Космонавтсем те час-часах кунта пулаҫҫӗ. Ял ҫыннисем ҫакӑншӑн хӗпӗртеҫҫӗ. Ҫавӑн пирки кунти ялте уже хӑпарчӗ, уже пӗлеҫҫӗ ялне те. Для космонавтов подарок готов. Чӑваш Енре ҫитӗнтернӗ хунавсене Юрий Соколов тӗрлӗ региона ӑсатать. Хальхинче кедр, чӑрӑш, панулми йывӑҫҫисене Мускава леҫрӗҫ. Совет Союзӗн геройӗ Борис Волынов патне те ҫитерчӗҫ. Сӑмах май вӑл Гагарин ушкӑнӗнчи юлашки космонавт. Андриян Николаевпа пӗрле тӗнче уҫлӑхне вӗҫме хатӗрленнӗ. Вӑл чӑваш пулни унӑн ҫирӗплӗхӗнче палӑратчӗ, тет Борис Волынов. Ҫак шухӑша пулас ӑрусем патне ҫитерес тесе хастарсем чулӑшне ҫыру ҫырса хӑварчӗҫ. Ӑна тепӗр алӑ ҫултан уҫӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Андрей Шоклев.